Evo sa nama Kemal Škrijelj. Kemale, dobro nam došli. Dobro nam došli. Kako ste nam? Dobro, i? Koliko godina ste na estradi? 30 godina. Imate li posla? Imamo. Jel to puno ili... Dan i noć. Pa dobro je. Koliko je vaša pesma, vaše veselje? 100 eura. Pa dobro. Jeste li to radosni Kemale? Jesu. Što ste toliko godina na estradi, što vas sreća prati? Jesu. Drago nam je, drago nam je. Hoćemo li nešto noći s opjeva za naše gledalce? Hoćemo. Šta ćemo, od koga ćemo? Svoje pjesme, koliko imate izdati CD-ova? 16. Pa dobro, dobro. Ajmo da opjevamo nešto, poslo... Nemamo ni mi mnogo vremena. Može od Kemala gori srce. Gori, gori srce, gori kao žar. Gori, gori srce, gori kao žar. Ne plaši se ljubavi, to je Božji dar. Ne plaši se ljubavi, to je Božji dar. Gori, gori srce, otra ti. Gori, gori srce, otra ti. Anđeli su nama, ljubav poslali. Anđeli su nama, ljubav poslali. To je bio Kemal Škrijelj. Kemale, viđamo se. Viđamo se. Prijatno. Prijatno.